Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij sawv daws yom, nyob hauv teb chaws Nplog no. Yuav los review me ntsis txog ib lub koob xoo yom, koob xoo no yog koob BSA yom. Koob BSA, qhab naj ntawm lub koob no yog 4 khu rau 14 yom, nws muaj xum yom, nws tsuas muaj xum tib lub nram qab no nkaus xwb na yom, hauv koob no na yom, muaj xum tib lub nram qab no nkaus xwb. Ces lub no yog lub pab las yom, lub no yog lub pab las. Lub koob no nws ua ib cab hauv plawv xwb na yom, hom koob no. Leej twg liab cov koob BSA no ces nws paub zoo yom, nws ua ib me cab hauv plawv no nkaus xwb. Nws txoj hlua npog yog txoj no yom, txoj hlua npog yog txoj no. Qhab koob kuj yog qhab naj no ne yom. Lub koob no zoo nkauj yom, zoo nkauj thiab sib du, nej saib liaj zoo nkauj heev yom. Thiab ib co lawv kuj tsis paub liab es hom koob no yuav pab li cas rau li cas na yom. Qhov no ces piv txwv na yom, piv txwv tias nej ntsia lawm nyab thav yom, nej ntsia lawm nyab thav tias deb li 10 mev pom, 20 30 mev pom ces nws yuav muaj nyob rau ntawm no yom. Nws muaj nyob ntawm no. Piv txwv tias nej kab lawm nyab tias 100 mev lawm no ces nej yuav ntswj kom tau 100 mev los ncaj lub qe dawb dawb no yom. Ho yog tias nej ntsia zoo nkaus peb plaub caug xwb lauj no ces nej pab qhov no yom, nej pab cov lej no kom los ncaj qhov no, ces tuaj yeem uas yuav ua rau lub les hauv no nws pom tseeb rau nej yom. Ho piv txwv tias nej ho tua li peb plaub caug mev xwb no yom, tab sis nej ntswj mus rau 100, 200, 300, 500 no no ces lub koob no nws yuav muab heev os yom, nws yuav muab heev, nws yuav tsis pom tseeb rau nej lawm. Qhov no ces lub no ces lawv yog lub pab yom, lub pab las kom nws pab xeem rau yus ntawd na yom. Ces nws khwv nkaus li lub xum nyob rau pem ua ntej pem no yom. Thiab nram qab no kuj muaj ib lub thiab yom, lub no ne yom, lub no nws kuj rub laib thiab ne yom, xum laib thiab yom. Leej twg nyiam kuj noog tau yom, cov koob no kuv muaj phab xa yom, kuv muaj phab xa koob BSA na yom, ua rau sab Suav teb yom, qhov no yom. Nws tsis muaj fais os, hom koob no yom, nws tsis muaj fais, nws tsuas muaj tib xim nkaus xwb, xim dub nkaus xwb yom, ua kiag ib lub qe hnub zaub hauv plawv xwb yom. Zoo nkauj kawg yom, koob BSA no zoo nkauj sab plaws li. Yog nej lib koob Discovery xwb ces nej los lib cov koob es BSA no ces sib txawv deb yom, nej tsis xav lib cov koob Discovery na yom. Koob Discovery mas yog cov las qha 1 lab tawm xwb mas yeej xuj tsis tau cov no li na yom. Ho yog nej mus lib txog 2 lab tawm 3 lab mas koob Discovery kuj zoo thiab na yom, kuj zoo thiab, pom tseeb thiab, les kuj loj thiab yom, koob kim ces yeej zoo xwb yom. Lub no kuv muag las qha li 2 lab tawm na yom, 2 lab tawm me ntsis yom, 2 lab 2 tej no ne yom. Leej twg nyiam no los noog tau yom, las qha no xuj tau no ces ho yuav no los ho hu tuaj na yom. Kuv tus lej xov tooj yog 91187122 yom. Lub no kuj pho di muaj lub qhab yus yuav yom, muaj lub qhab yuav kuv ho muab rho yuav xa mus rau lub qhab yom. Zoo nkauj li, koob Discovery los kuv muaj yom, ho cov koob BSA no los kuv muaj yom. Xoom cai hom twg los noog tau yom. Qhov no muaj phab xa yom, zoo nkauj ne, cov koob no tsis khwj na yom, cov no yog nej phom zoo mas nej rho kom zoo zoo no mas tsis khwj li yom, cov koob no ne. Tuaj heev nej tua cov koob no yom. Li ntawd yom, sib ntsib dua yom, twg xoom cai hu tau yom.